Ача-пӑча та, яш-кӗрӗм те ырӑ тӗслӗхпе аталанать. Несӗлсен авалхи капӑрлӑхне паянхи куна тавӑрас тесе Владислав Николаевпа Балтай Микуҫӗ ювелирсем чылай ӗҫлерӗҫ. Вӗсем тӑрӑшни сая каймарӗ, тӑван халӑхӑн ӗлӗкхи ҫи-пуҫ пуянлӑхӗпе маҫтӑрсен ывӑлӗсем, унтан ытти ҫамрӑксем те кӑсӑкланма пуҫларӗҫ. Наци библиотекинче кӗмӗл тумлӑ халӑх курав уҫӑлчӗ. Шупашкар ҫамрӑкӗсен «Кӗмӗл Чӑваш Ен» проекчӗ 3 ҫул каялла ӗҫлеме тытӑннӑ. Светлана Константинован ахаль кулон мар, чӑваш эрешӗлли ҫакса ҫӳрес килсе кайнӑ та вӑл маҫтӑр тупса саккас панӑ. Хӑйне евӗр илеме тӳрех асӑрхаҫҫӗ. Пӗрне кура тепри интересленсе каять. Ыйтакансем чылай пулнипе ҫамрӑк дизайнер ӗҫе пикенет. Ҫапла вара туслӑ ушкӑн чӑмӑртанать. Ҫамрӑксен хальхи вӑхӑтра ҫак чӑвашлӑх туйӑмӗ ҫӗнӗрен ҫуралма пуҫӑнни мана питӗ савӑнтарать. Асӑрхарӑр пулин те ҫӗнӗ юрсене ҫӗнӗлле юрлама пуҫӑнтӑмӑр, ташӑсене ҫӗнӗлле ташлама пуҫӑнтӑмӑр. Эпир вара чӑваш тӗрри ҫине ҫӗнӗлле пӑхса илтӗмӗр, кӗмӗлтен тума шутларӑмӑр. Пирӗн кунта ҫӗнни шутласа кӑларни шучӗпе нимех те ҫук ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн чӑваш тӗррисенчен туртса кӑларнӑ эрешсене капӑрлӑха куҫарнӑ эпир. Кӗмӗл тумлӑ халӑх куравне пуҫаруллӑ ҫамрӑксем хӑйсене вӗрентсе пыракан аслӑ ӑстасене те йыхравланӑ. Чиперккесем авалтан сыхланса юлнӑ эрешсемпе паллӑсене тӗпе хурса Владислав Николаев ювелир ҫӗнӗлле ӑсталанӑ чаплӑ капӑрлӑха хальхи тум ҫинче кӑтартрӗҫ. Кунтах Балтаевсен кил-йышӗ хатӗрлекен тӗрлӗ капӑрлӑх. Тухья-хушпу, мӑйҫыххи тевет, алка-сулӑ таврашне ӑсталама Людмилӑпа Николайӑн халӗ Европӑра ырӑ ята тивӗҫнӗ ывӑлӗсем те пӗчӗкрен хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак вӑл тӗслӗхсӗр пулмасть. Малтан, паллах, пирӗн вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарта ӑна фабрика тетчӗҫ ҫав. Советский Союз вӑхӑтӗнчеччӗ ӗнтӗ вӑл. Халь вӑл ҫук ӗнтӗ. Анчах та ҫак ӗҫе эпир хамӑр ҫине илсе, хамӑр вӑйпа, паллах, ҫынсем патне ҫитерме пултарайрӑмӑр. Паянхи кун эпир ҫакна курса савӑнма пултаратпӑр. Вӗсене ҫак ӗҫре, паллах, тумхах ӗҫре, пархатарлӑ ӗҫре ӑнӑҫу сунатӑп. Ҫамрӑк йышӑн хӑйӗн ювелирӗ. Вӗсем унпа интернет урлӑ паллашнӑ. Костромара пурӑнакан вырӑс хӗрне чӑваш культурипе интереслентерсе янӑ. Вӑл хӑйне евӗрлӗрех хӗрача, ун хӑйӗн те ҫавнашкал тавракурӑмӗ питӗ анлӑ. Ҫакнашкал япаласем ӑна питӗ кӑсӑклантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑл хаваслансах малтан эп хам мӗн пӗлнӗ историсене каласа патӑм ӗнтӗ ӑна, ҫавӑнпа интереслентерсе ярса ӳкерчӗксене кӑтартрӑм, ӑна питӗ килӗшрӗ. Пӗрремӗш ӳкерчӗксем пулман лайӑхах пулман пулсассӑн эпир темиҫе хутчен кӑна-кӑнта ҫапла улӑштармалла, кӑна капла тӳрлетмелле тесе унра пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫав чӑвашлӑх туйӑмне ман шутпа акма май пулчӗ тесе шутлатӑп. Хӗрсем чӑвашлӑх туйӑмне хамӑрӑн яш-кӗрӗмре те вӑратма май тупӑннӑшӑн савӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ пирӗншӗн чи пӗлтерӗшли теҫҫӗ. Хамӑрӑн эрешсене ӳкернӗ кӗмӗл ҫакса ҫӳрес текенсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Тӑрӑссе килтӗм та-ха, пӑхап-пӑхап, веҫех питӗ хитре, ниме те ытараймасӑр суйласа илейместӗп. Пире хӗрарӑмсем веҫех кирлӗ пек туйӑнать, хӑлха ҫыххи те веҫех кирлӗ пек туйӑнать. Кӗмӗл Чӑваш Ен проекта пуҫаракансене саламлама Хусантан Вера Кожеманова этно-джаз юхӑмне аталантаракан юрӑҫ тата Тутарстанри Чӑваш наципе культура автономийӗнчи ҫамрӑксен ушкӑнӗ килнӗ. Кемлӗ тумлӑ халӑх ертӳҫипе Светланӑпа пӗр тахҫанах паллашнӑ ӗнтӗ. Эпир унпа ӗҫлетпӗр Вера Кожеманова проектӗнче этноджаз енӗпе. Паянхи капӑрлӑхсене курса туянас кӑмӑлсем ҫуралаҫҫӗ, мӗншӗн тесен мӑшӑр валли те, хӗр валли те туянма эпӗ хатӗр паян. Ҫын тунӑ япала унӑн хакӗ яланах пысӑк пулмалла. Аваллӑх ҫутине сӳнтерме ҫук теҫҫӗ тантӑшӗсенче те хамӑрӑн халӑхпа мӑнаҫланас туйӑма вӑратнӑ ҫамрӑксем. Тӑванни яланах уйрӑм паха, вӑл вӑй-хӑват парать. Ҫакна вӗсем хӑйсем туйса илнипе калаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.